Lai Siangtho mun hong sim masa ning. Luka a lian 19 a neu 5. Luka a lian 19 a neu 5. Jesu in tua mun a tun ciangin khua dakto in ama kiangah, Zekhe aw, manlangin hong kumsuk in, na innah tuzan kong tam ding hi, a ci hi. Khat leuleu ciangin ah, Kumpite nihna a lian 5 a neu 11. Kumpite nihna a lian 5 a neu 11. Ahi hangin Naaman heh in paikhia a, en un, amah kei kiangah hong paikhia in, ka gei-ah hong dingin a Pasian a Topa min loin a natna mun tungah a khut vanin kei miphakpa hong damsak taktak ding hi, ci-in ka ngaihsun hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat din Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i thulu dingin ah bang hong teel ka hiam cih leh, a neuno khat panin na lianpi piang thei cih maw, a thulu dingin ah hong teel ing. Hi-in ah i Lai Siangtho simna en suk leng pen i gen nop thu zong i Lai Siangtho sungah om pah in ah, aw, tua gen ding hi ei cih zong kithei pah ding mate. I Lai Siangtho i simna ah Kumpite nihna en masa leng bang kimu thei hiam cih leh Naaman nuntakna kimu thei hi. Naaman pen i theihtheihsa mah bangin ah Syria galkap i te a uk mate. Hi-in ah amah pen phak natna tawh a kidim mate, a pum tung khempeuh a phak hi. Phak i cih ciang pen i bangzah taka nop lo ding mate. Innkuan sungah zong suakta lo ding, amah bang ulian hi lai. Ulian hi lai in ah mi tampi tawh a kithuah hi mate. Hih phak i cih loh, hih i cigial ci mai ni maw, cikang a neite khawng bang mate, amau zong suakta het lo maw, mi lak khawngah a pai uh ciang a golten bel theih nei, a hiang naupangte khawngin bang mu nuam pha deuh e maw, mu nuam pha deuh in ah en kei ei cia amau zong suakta lo in ah a vah ding khawng zong ut lo. A hiang hih pen Naaman pen a gial bek hi lo in ah, cikang bek hi lo in ah, amah a phak hi lai mate. Min thei le pen a innkuan sungah om kha lo bana i khuapua ah a om kha ding sen maw. Hi-in ah amah pen kisel cih takah a kisel hi, i galkap bupa Naaman pen. Ama nasem a a om pen mate, hih Syria galkapte pen i Kumpite nihna 5na sungah en leng a vekin mate, a kitel takin ah kimu thei hi. Amau pen gal sim in ah, gal a simna uh pana Israel naupangno khat mate, sala hong la in ah, tua naupangno pen hih Naaman i zi i sawltak dinga hong om hi ci, a sep, a ut i, a sep, a sawltak tangzang dinga maw. Om in ah hih naupangno in pen a pu Naaman pen a phak lam a theih ciangin ah, aman bang ci hiam cih leh a pi gei-ah maw, hih ka pu pen ci, Samaria gama i kamsang khat tawh kimu le maw, amah dam ding hi, hih ka pu in ah damna ngah ding hi ci-in ah a pi gei-ah a gen ciangin ah, aman zong Naaman gei-ah gen in ah, Naaman in zong Syria kumpipa gei-ah mate, gen to in ah, tua a gen ciangin ah, amau zong dam nuam ahih manin ah, hih Israel kumpipa gei mate, tua gamah a pai dinga amau hong kithawi in ah, a Lai Siangtho sim leng pen letsong khawng zong tampi tak mate, kumpipan puasak. Bang hang hiam cih leh Naaman pen amah, ama hanga pen i gal tampi zo ahih cianga a kumpipan pen it, it cih taka it ci e maw. Amah pen nasep lah hanciam, tua khit ciang la citak, la hat ahih cianga, amah pen it cih taka it ahih cianga, ama dam ding zong deihsak ahih manin maw, letsong tampi puak in ah, i Israel gama mate, paisak hi ci. Paisak in ah tua a pai cianga pen tom gen leng maw, a pai cianga a tunga pen amau kamsangpa gei-ah a pai hi napi in ah, amau a kamsang cih zong a tunga amau a pai uh cianga tel lo in ah kumpipa gei-ah pai maw. Kumpipa gei-ah pai cianga kumpipa gei na hi lo in ah, kumpipa in ah kamsangpa gei-ah hong sawl kik suak ve maw. Kamsang Elisha gei-ah hong pai in ah, Elisha gei-ah hong pai ciangin ah, i Elisha in ah pen i bang thu, i zong deihtaka hopih lo mate, hopih lo in ah Elisha tawh zong kimu lo in ah, Jordan gun ah sagih vei va kipap hen ci ziau e maw. Ci ziau in tua sawl ziau. A sawl ciangin ah Naaman pen a heh suak mahmah hi ci mate. Hiah den ah i Lai Siangtho simsa ah pen bang ci hiam cih leh, amah pen, ama ngaihsutna hi leh, Naaman in, Naaman tungah a phak natnate i thu ngetsak dingin mate, i lawng dingin ah tua ah amah a dam dinga kingaihsun e maw Naaman. Ahi hangin ah Elisha in ah tua danin na ci lo in ah, i Jordan gun ah sagih vei va kipap hen ci ziau e maw. A cih ciangin ah Naaman pen heh cih taka heh hi ci, bang hanga heh hiam cih leh amah zalian khat i thunei mahmah khat ahih cianga tua guna va kipap ziau ding cih pen ei khat hi leng zong i za neihna tawh i thadah ding e maw, ki-ut khol lo ding e. Ahi hanga i tua Naaman in ah a nuai-ah simsuk lai leng, a nuai-ah simsuk lai leng bang ci hiam cih leh hih Samaria gam a mate tui siangtho na leng i a siangtho mahmah mate tui hih i Abana le Fapa tuite na leng mate tua tui hoih mahmahte na lengin kei hong sil leh dam lo ding ka hiam, hih Jordan gunah va pai tektekin mate ka kibual loh hang hih tui minthang tui siangthote in ah hong sil leh kei dam lo ding hiam ci, dam lo ding ka hiam ci-in ah i Naaman in gen hi. Ahi hangin ah Elisha in ah sagih vei va kibual hen a cih ciangin ah a nasemten bang ci hiam cih leh, Topa aw, hih pana i ciah kik ding pen piang lo maw, piang lo in ah bangbang ahi zongin ah ei a lunggulh a a pai i hih ciang, tua hih in hong cih leh, tua ne in hong cih leh a ne ding a sem dingah a pai i hih ciang, bangbang ahi zongin ah hih kamsangpa pen guaksuak lo ding ahih manin ama cih bangbangin ah ta ding hi hang ci-in ah a zol kei ciangin ah Naaman zong hong zol zo in ah Jordan gunah hong kipap hi. Hong kipap in ah khat vei, nih vei, thum vei, guk veina ciang pen bangmah ci lo. A sagih veina hong kipap ciangin ah i kamsangpa gen mah bangin mate Naaman pen hong dam sitset in ah nidang a ci mah hong bang kik in ah a cite zong hong nosuah in ah hong hoih sitset hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih ci et leng Naaman in pen a dam ziau ding, a hi ziau ding, thu hong ngetsak ziau ding in ah tua pan kei dam ziau ding cih khat ah aman a ngaihsun hi. Ahi hang ama ngaihsutna bang loin mate Jordan gunah amah pen hong kibual kha hi. Hih aman thu mang kei leh pen hih Naaman in ah damna ngah lo ding hi. Tua ahih manin ah hih i thulu tungtawnin mate a neuno khat zong na lianpi piang thei ka cihna mate tua hanga hih hong gen hi ing. In ah Naaman bangin mate i thu mangin hi leng pen eite zong damna pen ngah veve ding hi hang. Tuna en thu khawng hong kingetsak cianga pen i natna khawng siate ahi zongin ah hih thusuak neite khawng ahi zongin ah thungen thei khat peuhpeuh in ah thu khawng hong ngetsak ciangin ah pawlkhat pen lawn ngiat ding khawng lunggulh se mate. I lu tungah a khut hong nga ding ahi zongin ah i natna hong lawng ngiat ding, tua hileh dam ding cih dan khawngah a ngaihsun zong kiom thei hi. Ahi hangin ah Pasian in ah hong lawn tektek loh hang mate na lampi dang tuamtuam tawh maw i dam nang pen Pasian in ah hong gelsak hi cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang Marku a lian 8 a neu 22 panin ah ensuk leng bang kimu thei hiam cih leh Bethsaida khua a mittawpa i nuntakna kimu thei hi. Amah pen a mit khua mu nuam ahih manin, mittaw ahih manin amah pai thei lo mate, a paipih om. Topa Jesu kiang hong paipih in ah amau i ngaihsutna hi leh pen hong pai in ah Topa Jesu in thu ngetsak in ah a mit lawnsak in ah khua mu ding ci-a amau a ngaihsun a hong pai uh. Ahi hang Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh thu ngetsak ziau lo, thu pia ziau lo in ah a khut panin ah kai geigei ci e maw. Kai geigei in ah khuanawl ah paipih hi ci. Khuanawl ah paipih in ah tua khuanawl a tun ciangin ah a cil a mit ah phih in ah a khut tawh zutsak in ah khua na mu hiam ci-in ah i dong in ah a dot ciangin ah hih mittawpa in bang ci hiam cih leh i mihing pen singkung lam pai bangin mu ing ci maw. A cih ciangin i Topa Jesu in zong khatvei a mit i lawnsak kik leuleu in ah tuni khua na mu hiam ci-in ah a dot ciangin ah i a siangin mah mu ta ing ei ci-in ah hih mittawpa in pen khua hong mu hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh dena i gensa mah bangin mate Topa Jesu in pen thu hong pia ziau in dam in hong ci ding khawng en i ci a nat ciangin ah thu ngen in ah a dam ziau ding pen ei kilamen den e mate. Zatui khawng zong ne lo ding, i ci a nat ciang dam ziau ding. Thu hong kingetsak leh zong tua ngetsakte a pen ngah ziau ding cih dan a ei pen kilamen den hi hang. Ahi hangin ah tua na hi lo zaw in ah Jesu in kai lengleng in ah khuanawl ah paipih in mate a mit a lawnsak mah bangin ah eite Topa in ah dam nang a lunggulhte i dam nangin ah zato zong i kah zong kul veve maw. Inah siavuan siamahte zong Pasian piak, pilnate zong Pasian piak mah hi. Tua ah zong i kilah zong kul veve hi. Tua ahih maninah hih dante ah mate thanem loinah Pasian in Topa Jesu in hong lawng peuh leh kei dam ziau ning ci-a i up bang loin mate, hih tengah na neuno khat panin mate na lianpi piang thei hi ka cih mah banginah en a neuno khat ahi ziau ding ci-a i upmawh hang mate, tua ci ziau thei loinah i a haksa zaw ci ding maw, i ei i lamet bang loin mate i zuat kul veve ahih maninah hihte ah zong i lungduai zawh ding pen maw, i hong thupi mahmah hi cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang Marku sungah en leng pen kua nuntakna zong kimu thei hiam cih leh siluang natna, kum 12 siluang natna nu i nuntakna kimu thei hi. Amah pen a Lai Siangtho sim leng pen kibawl cihtaka kibawl uh inah a neih a lamteng khempeuh uh zong bei ci maw. Tua khit cianga kibawlbawl inah dam thei lo ahih maninah Topa Jesu puan mong tepna leng mate lawng leng 28na ah, Marku a lian 5 a neu 28na ah a puan mong tepna leng lawng leng mate dam ding hi ing ci-inah hih i numeinu inah upna hong nei hi. Upna hong nei inah hong pai inah hong kithawi cianginah aman a puan mong tep hong lawng kha takpi hi. Hong lawng khat cianginah Topa Jesu a vang pen a bei lam amah kithei ahih maninah i a nungzuite gei-ah kuan hong lawng hiam, i ka vang bei hi a cih cianginah Topa Jesu in bang ci hiam, a nungzuite in bang ci hiam cih leh hih zahta mi tamin mate nang hong kiphukha ziahziah, hong lawng pen mi tam mahmah ding hi, kuan thei ding hiam a cih cianginah hi lo hi, tua pen hong ka vangliatna bei hi, hong lawng khat om hi a cih cianginah hih numeino in a zong mate amah zong hong kipulak kha in maw, kei hi ing ci-inah a gen cianginah a vangliatna Topa Jesu inah a bei lamte gen hi. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh hih numeinu bangin mate upna i neih ngiat ding pen thupi sa ing. Inah Topa Jesu inah a khut i thu ngetsak kei ei mate, i thupha pia kei ei, a natna lawnsak kei ei, a hiang aman a upna tawh mate Topa Jesu a puan mong tep bek ka lawng zonginah dam ning ci-in upna nei ahih maninah damna a ngah mah banginah hong lawn tektek lo hang mate ei mimal tung panin mate upna nei inah hi peuh leng Topa inah damnate hong pia ding hi ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang a tawpna lamah bang gen nuam lai ka hiam cih leh Gamlak Vakna a lian 21na ah tua sung tengah en leng bang kimu thei hiam cih leh Israel mite pen amau khual hong zinzinna uh panin Pasian inah manna tawh vak ahi ve. Manna an tawh vak inah a vak uh cianga, a vak cianga pen hih Israel mite pen a gil uh vah lo hi lo napi in mate lungkim zo lo uh e. Lungkim zo lo inah Mosi ahi zonginah i Pasian ahi zonginah mawhsak in maw, ko hih Egypt gamah gilvah taka a om hi ung, hih sehnel gam nisa gamah gilkiala hong sisak nuam na hi uh hiam, an zong ne kha kei ung cih danin mate i Pasian mawhsak inah Mosi zong hong mawhsak uh hi. Hih tengah hih danin a mawhsakna a Lai Siangtho ka sim cianginah bang ngaihsun ka hiam cih leh en nidang khawng pute inn piakna khawng ah mate, pute an piakna khawng i nasepna i sep cianginah aksa meh hi leh aksa bekbek, aktui hi leh aktui bekbek, voksa hi leh voksa bekbek kiphun thei zel e. Zing le nitak aksa bekbek, aktui bekbek cih dana kiphun thei zel e. Tua a kiphun thei zel pen hih Lai Siangtho ka sim cianga aw hih pen gilvah lohna la hi zenzen lo a, Pasian hong piak mah hi in ei lungkim zo lo maw. Inah hih dana phun zel, i hih ci phun zelna hanga Pasian bel ei tungah heh taktak mah ding ahi ve maw cih khat pen ka lungsimah kei le kei bang kiphawksa ne maw. Tun en meh khawng bang aksa khawng tawm man ahih cianga aksa bang khaming ci nuam pian nong lai mate. Inah i Pasian hong piak hi mah napi in mate en i lungkim zo lo, hong piak bangbang tawh lungkim zo lo. Hih tengah Israel mite zong amau lungkim zo lo inah a lungkim zawh loh uh cianginah Mosi mawhsak, Pasian mawhsak. Tua cianginah Pasian pen hong heh mahmah hi ci. Hong heh mahmah ahih maninah hih banga ken a nek ding uh gilkialsak lo a ka piak, manna moh ka piakna leng zong hih tungah lungkim zo lo ahih leh cinah gul gu nei mate, gul gu nei pen hong khah inah tua in a tukkhak peuhpeuh pen mi si pahpah hi ci maw. Israel mite pen tampi tak hong si uh. A sih ciangin ah a makai a cian laiten bang ci hiam cih leh Mosi gei-ah a mawhna uh thum e maw. Ka mawhna uh hong maisak un, ka paukhelhnate hong maisak un, Pasian gei-ah hong thumsak in, hih gulgu nei pen hong om nawn loh nang maw. Mite pen a cidam nangin Pasian gei-ah hong thumsak in ci-in a gen uh ciangin ah Mosi in zong Pasian gei-ah hong thum hi. Pasian gei-ah hong thum in ah Pasian in zong hih a cinate mate dam hen ci-in ah thu pia ziau lo maw. Thu pia ziau lo in ah Pasian in bang ci hiam cih leh Mosi gei-ah, tua ahih leh dal gul mate khai inla, tua a en peuhpeuh dam ding ci-in ah Mosi thu pia in, tua khit ciang aman tua gul mate, gul a vun mate, dal gul ci ding maw, tua hong khai in ah singkung tungah, sing tungah hong khai in ah tua a en kha peuhpeuh in pen damna hong ngah hi. Hih damna ngah hi napi in ah pawlkhat in pen en nuam vet lo ci lai e maw. Nidanga ka neu lai khawnga thugen siamte in ah a gen ka mangngilh theih vet loh pen, pawlkhat in gen en nuam lo ahih ciang, a nu le a pan deihsak lo ahih ciang, a ngawng bang heisak kei khawng ci e maw. Tua khit ciang a mit en nuam lo ahih ciang, mit si cip ahih ciang, deihsak lo ahih ciang, a mit bang phensak in ah tua a muhkhak na leng zong tua a cinate dam hi cihna leng zong a mate a gen phial zong om maw. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian hong piak khat peuhpeuh tawh mate i lungkim ding pen thupi hi. I hawmthawh a i hih den leh pen Pasian pen i tungah mate lungkim lo ding, lungkim lo ding in ah hih Israel mite gul tusak in ah mi tampi in ah sihna a thuak mah bangin ah hong piaksa Pasian thuphate i lungkim zawh kei leh mate ei tungah en tampi tak i hamsiatna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian hong piak bangbang thupha tungah lungkim ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang Ezekiel kumpipa i nuntakna en leng amah pen a Lai Siangtho sungah meima vei ci e maw. Meima vei ci ziau in ah hih laibu tuamtuamte khawng a bel ui lut vei a ci zong om maw. In ah kei i upmawhna dan a bel meima tumai tam bel thei kha ngen maw. Tua dan a meima vei in ah amah pen gim lua in ah a si ding hi ta ci ei ve. A si ding ahih ciang a kamsang Isaiah in ah va pai in ah, nang pen a si ding hi ta na hih manin ah na innkuan sung thu vaihawm in, na vaikhak ding khawng om leh mate, na zi na ta ahi zongin ah i vai khempeuh vaihawm in, nang si ding hi teh a cih ciangin ah amah zong, okay, a si ding hi ta ci-in ah Pasian tungah aman thu ngen in mate, Pasian tungah kiko in ah, Topa aw, ka nuntakna hong sangkhan lai in ci-in ah Pasian tungah a nget ciangin ah ama kikona pen Pasian in za in dawng in ah kum 15 pen, a si ding kim lai kum 15 pen amah pen a nuntakna hong dam in ah hong nungta lai hi ci. Hih tengah bang ngaihsun ka hiam cih leh, ei zong tu laitakin mate thu ngen mah hang mate, kiko mah hang i lungkhamnate, ahi hang i thungetnate Pasian in hong za lo ai tam? Pasian i lungsim takpi tawh ngen lo i tam cih khat zong mate ka lungsim ah ngaihsun ing. In ah hih tengah Ezekiel kumpipa thungetna pen Pasian in dawng in ah pia ahih leh, en zong i thungetnate pen Pasian in bang hangin ah hong dawng lo ding hiam? Pasian in zong eite zong hong dawng ding hi. Tua ahih manin ah i haksatnate, i lungkhamnate mate Pasian gei-ah ko in ah lungsim takpi tawh ko in hi peuh leng, i haksatnate panin ah Topa'n thupha hong pia ding a, tu laitak bang i masuan hi ci et leng mate bangmah lungnopna khat zong om lo maw. Ei US lam a utte khawng bang ci leng i ma bingcip. Ahi hang Pasian gei-ah mate thu ngen in kiko in hi peuh leng, Pasian in ah a theih loh kal ah a piang khat zong om lo ahih manin mate, ei a dingah a hoih hong gelsak veve ding ahih manin ah Pasian gei-ah i thungetnate khiam lo in mate, i thanemsak het lo in ah Pasian tungah kiko veve leng, na neuno khat panin mate na lianpi Pasian in ah hong bawl thei, hong pia thei veve ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang i Lai Siangtho simna mah ahi mate, Luka sungah en leng pen i theihtheihsa mah bangin ah Zekhe i nuntakna kimu thei hi. Hih tengah Zekhe in pen aman Topa Jesu pen a mu nuam hi ngiat ziau ahi ve. Aman Topa Jesu hong pai ding a cih ciangin ah aman a muh a, a mu nuam ngiat. Ama lunggulhnate pen Topa Jesu in ah a theih ciangin ah, a lunggulhnate pen Topa Jesu in thei in ah Zekhe a muh ciangin ah, hong tuakin na inn ah kong tam ding ci ziau e maw. Zekhe bangin ah Topa Jesu pen a inn ah a tam ding a um vet lo ding ahi ve, aman a muh a, a mu nuam bek maw. Hi napi in ah a lunggulhnate khempeuh pen Topa Jesu in thei in ah a inn ah tam, tam bek hi lo in ah a nuntakna mate, na khempeuh hong kilamdang in ah, hong kilaih in ah, nidang in ah mite i neihsa a laksak den. Hi mah ta se leh Topa Jesu a inn ah a tun a, Topa Jesu tawh a kimuh a kipan a gamtat hoih lohnate mate hong gamta nawn lo in ah Pasian ading a a nuntakna hong kilamdang hi. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah hong kikhawm mimal kim khat ciat in zong mate, Zekhe bangin ah Topa Jesu tawh i kimuh ciang i gamtat luite gamta nawn lo in ah a thak le mite adingin mate thupha tampi ahi dingin ah gamta ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in mate hun tomno sungah mate den a i gensate tungtawnin mate haksatnate a om lo hi lo. Haksatnate om mah, ahi hang tua kawmkal mah panin ah Topa in ah hong kalsuanpih in ah thakhat thu in ah damna a lunggulhte thakhat thu in ah Topa in damna pia lo. Hi mah ta se leh ahi hang amau dam veve mate in ah lampi tawn in ah i damna ngah veve hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah damna a lunggulhte, natna satna tawh a kidim a, lungkham sinkhamna a omte mi bang tha hong pia nuam ka hiam cih leh Topa in ah, Topa tung kinga in, Topa tung i lunggulhnate khempeuh ko peuh leng Topa in damna hong pia ding hi. Thakhat thu in ah hong lawng in ah i dam pah loh hang mate, Topa in ah lampi dang tawh damnate hong pia veve ding hi. I mate a bin hang zong mate lungkia lo ding hi hang. Leiba thangba tawh kidim in ah lungkham sinkham in i om laitak zong Topa in ah i haksatnate a thei hi. En thu i nget ciangin ah Topa aw, ka leiba ka thangbate hong lohsak in ci. Ei i ngaihsutna hi leh a sum lompi a hong tung dingin ah i leibate va pia pah ziahziah ding cih dan a mate ei kingaihsun e, thu i nget ciang maw, ka leibate hong lohsak in ci-in ah thu i nget ciang tua dan a kingaihsun. Tua dan hi het loin mate Pasian in ah i sepna tungtawn panin ah i sumte hong zek cingsak in ah tawm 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 a loh ahi zongin ah i leibate in ah i leiba a, a met a a la i hih leh zong a met a hong lasak lo ahi zong a mate i leibatnate in ah pen i hong sik lo in ah amau i hih leiba loh i cih ciangin mate thakhat thu a pen a kiloh zo pah hi lo mate, i thungetna tungtawn in ah dam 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 in ah Topa in hong loh zosak pan ahih manin ah na khat peuhpeuh i hih ding ciang, i hih ciang, i natna i satnate hi zongin ah, leiba thangbate hi zongin ah a hi pah ding pen i ngaihsun lo zaw in mate thu ngen in ah Pasian tungah ki-apin thu ngen leng damdam in ah i natna i satnate pan Topa in damnate hong pia ding a, i leiba i thangba i lungkham sinkhamnate, innkuan sung senpi lohnate panin mate Topa in damdam in ah i gualzawhnate hong pia ding a, Topa in hong kantansak ding ahih manin ah tuni in ah i thulu tungtawnin mate a neuno khat panin mate na lianpi piang thei hi i cih mah bangin ah Topa hoihna i genkhiat Topa kammal a hoih sunsun a om leh i tan ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen.